Cual cu ta e ley di HOFA y sigur e conseho di Raad van State. Ami cuminsa bisa esey cu ami ta honra y mi ta hopi contento cu e conseho. E conseho ey ta suplementa, enkel ta enkel complementa pa locual cu ta locual nos a haya caba di Raad van Advies, unda cu ta bisa en berdad cu nos tin beperking na nos autoridad como parlamentario, sigur como representante di pueblo, e ta kibra nos constitucion, pero tambe bo ta wak den dje ta usa e palabra tijdelijk. Anto e palabra tijdelijk ei nos mester para hopi na dje. So e pregunta kardinal ta ta den lokual ku bo lesa e lei aki mes, e konseho di riba e lei di Hofe, e ta bisa bo ku kon nos por delineá kiko ta tijdelijk. Pasobra a base djesei bo ta wak e konseho a bisa ku eigenlijk e ta posibel, pero mester zòrg si pa esaki ta bon strukturá. I den esei bo tin puntra bo mes si 3 aña ta haalbaar. Anto esei ta e pregunta kardinal ku Raad van State a hasi, mirando ku uno, no tin klaridat kiko ta bai pasa ku e PPP proyektonan, kiko ta bai pasa ku tur e fiansanan ku bo hasi si bo ta keda mantené e porsentahenan ke men. Una bes ku bo no tin klaridat riba esei, e ora bo no por papia di tijdelijk mas. Pasobra e ora bo ta bisa ku esaki ta forever, manera nan ta bisa. Pasobra si tur kos finansiero ta mará na e konsekuensia ku tin pa e lei, hamas lo por sali. Pasobra banda di esei, so ki ta pasa? Dis un ehèmpel simpel pa pueblo komprondé. E ta bisa bo mester tin 3 aña konsekutivo, bo mester yega mantené bo 50% òf ménos di bo debe nan eksistente, bo debt to GDP. Pero si nos añadí e PPP nan riba nos debe nan, esaki ta oumentá. Esaki ke men outomátikamente bo tin un kunsa di nobo mas ke bai yega 50%. Anto nan Raad van State ta bisa, hey, mi ke klaridat riba esaki, ta bai ta riba debe òf ta keda off balance. Mesko ke leenfaciliteiten. Leenfaciliteiten, na momento ku yega 3 aña, mi ta keda ku e porsentahe òf mi no ta keda ku e porsentahe? Pasobra si mi ta keda ku e porsentahe, esei ke men ku mi no ta sali for dje. Ke men p'esei di diskushon, p'esei mi ta haya e konseho aki hopi bon, esei ta sustantá lokual nos ponensia ta ta ku una bes ku bo drenta den dje, bo no ta sali mas. Òf bo ta bai dura un periodo largu di entre 10, 15 aña òf mas ainda pa sali, pasobra kada bes bo tin un financieel belang. I mas sigur ai mainta lokual ku mi a tende i mi ta e ta krea mas ainda mas preokupashon ta ora ku nan bisa bo ku tur lei ku bo traha na Aruba ku tin un konsekuensia finansiero mester bin Rijksministerraad. Ke men esei ya ta ring un bèl ku komo parlamentario, komo pais, ni ku mi bai un elekshon prometiendo algu. Na e momento ku mi disidí di kambia un lei anto e tin konsekuensia finansiero, mi tin ku warda Hulanda aprobá esaki, asina ei hamas e pueblo no tin di bisa riba su mesun plaka òf kiko ke logra. Ke men e ta hasi e hopi mas difísil na e momento ku nan bisa bo kinan e konsekuensia finansiero ta mará den tur kaminda. Anto e ora ei bo ta puntra bo mes ta kiko nos ta hasi entregando nos e outonomia finansiero na Hulanda, marando nos man i pia di nos pueblo. Ke men ta preokupashonnan genuino i mi ta kere p'esei mi ta bisa atrobe mi ta reiterá un bon konseho, un konseho ku ta verdiepen i manera nan a bisa kinan parla nos no tin ku tuma esaki liheramente pasobra e tur lokual ku nan a trese dilanti mester ser poni preto riba blanko kon ta bai atendé kuné, pasobra si no ta mihó no entregá e lei nunka, pasobra no tin klaridat. Entonces esei ta lokual ku eigenlijk e bunitesa di e dos konsehonan ku ta pidi klaridat i ta lokual ku nos a bin ta bisa tambe un biaha mas nan ta raktifiké kinan. Pues un kaminda largu ainda, pero sigur mi ta kere ku mi pensamentu ta keda, ami lo keda kontra e Hof semper, mi lo keda kontra esaki. Mi ta kere ku nos por regla esaki den un onderlinge regeling òf nos por kambia laf trankilamente i kuminsando solamente ku e interes abou pa lokual ku ta e pandemia ku nos a pidi e préstamo na e momento ku nos a pasa den corona. Ke men terminando un biaha mas mi ta bisa si, ta lamentá si ku mi por a wak tambe ku un minister ta copy paste un artíkulo ku ta sali den un prensa ku ta ser pagá pa gobièrnu di Aruba pa skibi. Anto una bes e copy paste esei, awendia nos ta un bèrgwensa ku Raad van State a bisa ku tin ku bai reakshoná riba e artíkulo aki ku no ta kuadra en absoluto ku e konseho ku nan a duna. Ke men komo minister mi ta haya ku bo tin un ròl importante, sigur un ròl di representá pueblo, bo ta e kara di pais Aruba i bo mester por hasi kosnan mas mihó. Ounke nos sa si ku e minister aki tin un ròl ku ta gusta papia palabranan diferente, pa mi no bisa gaña, pero esei nos no mester sigui permití komo pais, pasobra e ta pone nos kara na bèrgwensa asta ki nan un instansia manera Raad van State ku tambe ta tene kuenta i tambe ta wak Facebook i tambe ta wak kiko ta ser deklará. Ke men nògmals mi tin ku reiterá un bon konseho ku ta komplementá e Raad van Advies i tambe pensamentu di oposishon, esnan ku di vakbondennan i siguramente esnan di oposishon i 10,000, mas ku 10,000 firmantenan ku a oponé e lei di Hof.